Үтүө хайыҥы сарсыарданан Сахабыт сирин олохтоохторо Саха национальнай көдүрүһүнэрэ компания саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэриитин көрөҕүт. Уонна эһигинниин бииргэ баарбын мин ыытааччы Пелагея Буртахова. Көрөргүт курдук биһиги урукку устуудьуйабытыттан буолбакка бу кырдьаҕас куорат оройуонуттан тахса турабыт. Биһиги санатабыт аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Бүгүн от ыйын 16 күнэ, нэдиэлэбит күнэ, оптуорунньук оту бэҕэһээ халлаан туругар күнүс өттүтүгэр ардахтаах этиҥнээх буолуо диэбиппит онтукайбыт суох эт, оттон халлаан биһигиттэн ыйыппат, ону бэйэтэ билэн эрдэҕэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ халлааммыт туруга тугу кэпсиирий, кэрэһэлиирий, ону билигин биһиги билиэхпит. Оттон бу билигин сарсыарда кэлэн турарбар хадыра олус диэн сылаас, күннээх да күннээх сайыҥҥылыы үчүгэй күн үүммүт. Онон дьэ туруҥ, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ, биһигинниин бииргэ буолуҥ. 30 мүнүүтэ устата эһиги сахалыы таһаарыны көрүөххүт, ол кэннэ нууччалыы таһаарыыга эһигинниин бииргэ буола кэлиэҕэ Екатерина Винокурова. Билигин халлаан туруга. Күн-дьыл туруга иһитиннэрэр, ол курдук бүгүн халлаан туруга тугу иһитиннэрэри киин улуустарга сарсыарда 6 чааска 17 7 күнүс сүүрбэ 7 сүүрбэ градус сылаас. Илин эҥэр улуустарыгар сүүрбэ 15 күнүс сүүрбэ 7 сүүрбэ 3 градус. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 6 чааска 14 12 күнүс сүүрбэ 4 сүүрбэ 2. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 17 19 күнүс 26 24, Өлүөнэ алын тардыытынан 16 19 күнүс 22 18, Арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чааска 18 15 күнүс 24, 27 24, Халыман Дьигир улуустарыгар сарсыарда 16 6 күнүс 21 6, Дьааҥыга 9 7 күнүс 17 8, Хотугулар арҕаа улуустарга 16 8 күнүс 29 градус сылаас. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 27 градус сылаас. Салгын баттааһына 748 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулар арҕааттан сөкүүндэҕэ 4-9 метр түргэннээх тыаллаах уонна күнүс 27 29 градус сылаас буолуоҕа уонна сөҥүүтэ суох буолуо диэн күнү-дьылы кэтээн көрөөччүлэр иһитиннэрэллэр. Ити курдук халлааммыт туругар этэринэн бүгүн сөҥүүтэ суох буолар диэн этэллэр уонна оттон биллэрин курдук бүгүн наһаа үчүгэй сайыҥҥылыы сылаас күнүммүт. Билигин дьэ бука бары тураҥҥыт тыыллаҥнаан ким эрэ дьаһаҥа күөх экранын холбообут буолуохтаах анатабын эһиги саҥа күн биэриини көрөҕүт биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит. Оттон Хас биирдии киһи сарсыардаттан үлэтигэр барда даҕаны эбэтэр ханна эрэ лааппыга дуу, маҕаһыыҥҥа дуу дьону көрүстэҕинэ дорообо, туох сонун диир. Онон дьэ билигин биһиги эһиэхэ өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонунун иһитиннэрэбит. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Үт продукциятын маркировкалыыры холоон көрөр тэрээһин бэҕэһээҥиттэн саҕаланна. Сокуону кэһэртэн уонна сымыйа бородууксуйалартан харыстыыр боруобалыыр механизмы дойду үрдүнэн олунньу сүрбэ тохсус күнүгэр диэри ыытыахтара. Тустаах маркировка үүт, сүөгэй, сгущенка, йогурт, кефир, сир арыы, мороженай, сыыр, иэдьэгэй хахтарыгар баар буолуоҕа. Бу тиһик нөҥүө табаар оҥоһуллан тахсарыттан саҕалаан атыыга тиийиэҕэр диэри кэтээн көрүөххэ сөп, анал коду табаар хаҕыгар оҥорон таһаарааччылар суруйаллар. Онуоха бэлиэни маркировка иһитиннэрэр тиһигэр операторга эрдэттэн сайаапка биэрэн ылаллар. Бу хамсааһыҥҥа оҥорооччулар уонна импортердар баҕа өттүнэн кытталлар, оттон эксперимент түмүгүнэн механизм төһө көдьүүстээҕин итиэннэ олоххо киллэрэр наадалааҕын туһунан бүтэһиктээх быһаарыыны правительство ылыныаҕа. Россия олохтоохторугар төлөнөр эбии өрөбүл күн биэрэхтэрин сөп. Маннык этиини Россиятааҕы үлэ министерствота киллэрэр. Төлөнөр биир өрөбүл күнү диспансеризацияны ааһарга көрүөхтэрин сөп. Билигин үлэ биэрээччи итинник күнү пенсия иннинээҕи саастаах уонна пенсиялээх дьоҥҥо биэрэр эбээһинэстээх. Маныаха түөрт дүнүгэр диэри саастаах үлэһиттэргэ диспансеризацияҕа диэн эмиэ биир күнү тыырар туһунан этии көтөҕүллэр. Санатахха, дойду премьер-министрэ Дмитрий Медведев 2019 сүрбэ сылларга улахан дьоҥҥо анаан бүтүн Россиятааҕы диспансеризация күнүн ыытар туһунан дьаһалга илии баттаан турар. Сайын ортолоон Сайсары ырыынагар иҥэмтиэлээх оҕуруот аһа дэлэччи таҕыста. Көҥүл атыыга Тулагы, Жатай, Марха хаһаайыстыбалара бородууксуйаларын киллэрэллэр. Оҕуруот аһын сыаната биллэ чэпчээбит. Холобура, киилэ оҕурсу, помидор биэһэн 60 солкуобайтан, бааһынаттан быһыллыбыт сибиэһэй хаппыыста 65 солкуобайтан саҕаланар. Маны тэҥэ атыыга редискэ, салаат, укроп курдук аһы-үөлү тупсарар күөх үүнээйи элбэх. Оҕурсу сыанатагын барыта бу түстэ. Ааспыт нэдиэлэ мэһэ оҕотутта атыгы турбут буоллахпытына билигин уже бу биэһэнни төрдүөн алтон бес аҕыһы. Мунна бу даже кабачок кэллэ, капуста араас көрүҥэ, бу чааһынайдар перец сагын туттараллар. Дьон төһө ыйыталаһар дьон туга ордугалары бар? Элбэх барытын ылаллар. Билигин хаамай ыйытар боппуруоста моркуоп, моркуоп местный тахсар. Саха сирин былааҕа Алтай хайатын үрдүгэр күөрэйдэ. Республика спортивнай туристара Сибиир үрдүкү чыпчаалын Белуха хайан дабайдылар. Суолларын Новосибирскайтан Тюнгур диэн Катунь өрүс хаҥас кытылыгар сытар бөһүөлэгэр диэри солоотулар, айан аҥарын транспорынан сороҕун сатыы сырыттылар. Белуха хайа чыпчаалын түөрт күнүнэн дабайдылар. Алтай хайалара хотугулуу арҕааттан соҕуруу илиҥҥэ 2 тыһыынча километргэ тайаан сытар. Хайа илиҥҥи орҕоһо муора таһымыттан 4506 метрэҕэ тиийэр үрдүктээх. Салгыы туристар Сибиир хотугулуу илин үрдүкү точкатын Кыайыы хайатын дабайар соруктаахтар. Иһин бу Россия иһигэр үдээн туга туга туризм өттө хайдыбыт хайдыбыт сирэ диэххэ. Анта холобура тиийдэххэ ынырга бакки бар. Хайыныгар тиийэҕин, туох курдук туох курдук бөһүөлэк кыра бөһүөлэк курдук. Это биһи сыл бүттен ол именно Белуха хайытыгар тахсы диэн буолбута. Онно ити үчүгэй инструктордары кытта, гидтары кытта билсээһин. Бу чааска сахалыы тылынан тахсар сонуммут итинник күҥҥүт ситиһиилээх буоллун, көрсүөххэ диэри. Билигин эмискэ тыа сиригэр баар буолан хаалбыт киһи баар ини. Билигин дьэ хаптаҕас буспута буолуо, дьэдьэн кытарбыта буолуо, бары дьэ үлэ үгэнигэр түһэртаххыт, кэрэ аҥардар дьэ сир астыы, эр дьон окко дьэ киирэн эрэр буолуохтааххыт. Хайа күндү көрөөччүлэрбит оккут төһө үүннэ, окко киирдигит дуо? Ол курдук отто билигин чахчы даҕаны Сахабыт сирин олохтоохторугар от үлэтин үгэнэ тосхойдо. Тыа сирин олохтоохторо номнуо окко киирэн ырааттылар. Онтон салгыы биһиги биир идэлээхтэрбит от үлэтин туһунан нэһилиэнньэттэн билистилэр. Таһырдьабын эбэх бөһүөлэгиттэн. Биир билигин уже баччаҕа отторун уже хагалаабыттар булу. Оттуурун сайын ахсын оттуубут. Онно ынах сүөһүнү, оны сылгы сүөһүнү ииттэбит. Төһө оту оттооччугутуй, ону төһө отунан ыһылтаххаҕытый? Оттон бии дии кэргэммитигэр биһиги тракторынан, ото техниканан, үксэ техниканан оттуубут. Сылыга 20 тонна курдук от оттуубут. Уонна кыһынын тиэнэн ылабыт. Түшүй бөҕө хамай сылаһатар диэбиккэ дылы. Та биһи намҥа, намҥа Никольскайга оттуубут өрүс арытыр. Ата мин оттуом да, оҕонньор онно оттуу барбыта. Товарство баран оттоуктаат көмөлө. Абитуралыжым. Бу неделя баран оттуом. Бэм дьоном сүөһүлэрин эспит буланнар, хата кэргэним дьоно сүөһүлээх буоланнар, онно тахаммыт сайын саамай үчүгэйин билэн, оттоон, дуоһуйа үлэлээн кэлээччибит. Оттон мен буланы бэм үдэм хайгы хаамай туга үлэм хаамай сайын үгэнэ болан кэбиһиитигэр эргинчэ таҕыстахпына даҕаны өрөбүллэргэ таҕыстахпа баһыыба болан таккааччы. Миэхэ куһаан кэмин харанаттабаппын. Миэхэ ныр куһаан кэм. Наһаа үчүгэй буолааччы. От сыта ина онно киһи хайдара күүһүрбүт оҕорбут курдук чэбдигирэ хаалара. Бу күннэргэ Мэҥэ Хаҥалас Аллараа Бэстээҕэр Саха спецтехника тэрилтэ бастакы филиалын арыйда. Саҥа маҕаһыын илин эҥэр улуустарга Кытай тыраахтары, саппаас чааһы толору хааччыйыаҕа. Сиһилии кэлэр сюжеттан билсиҥ. Сыл тухары Саха спецтехника тэрилтэ Саха сирин олохтоохторугар анаан дьоҕус Кытай тыраахтардары, саппаас чаастары, маны таһынан тыа хаһаайыстыбатыгар аналлаах араас табаары атыылыыр. От үлэтэ саҕаламмытынан илин эҥэр улуустарын олохтоохторугар табыгастаах буоллун диэн Аллараа Бэстээх киинигэр саҥа маҕаһыынын аанын тэлэччи аста. Бу күн тэрилтэ бастакы клиеннэригэр 20 бырыһыаннаах чэпчэтиини таһынан араас бэлэхтэри оҥордулар. Өр токуйданан баран дьэ бу хаҥа филиалбытын арыйдыбыт, онон иһи баһаалыста кэлиҥ, дьиҥ, бу манна наар запчас келе туруоҕа, уонна атын да техника, трактор, уонна Тох навесной оборудованиенан манна нааратылы болохпут. Тыа үлэтигэр көдьүүстээҕинэн биллибит Кытай тыраахтардарын мантан инньэ ырааппакка эрэ атыылаһыахха сөп буолла. Биир бастакынан саҥа көлүөнэ тыраахтары Мэҥэ Хаҥалас Быраматыттан сылдьар Афанасий Шестаков ылан көрөн-истэн, миэстэтигэр үлэһиттэр барытын таҥан, оҥорон биэрдилэр. Ото бу эҥэр арыллыбыта быдан ордук буолла. Ити куоракка киирэн уонна кэлэргэ барарга ыарахан өрүһү туоруур. Тэрилтэ быһаччы Вейто диэн Кытай собуотун кытары үлэлиир буолан, Саха сиригэр үлэлиир кыахтаах, тупсарыллыбыт, бөҕө-таҕа тыраахтырдары удамыр сыанаҕа аҕалан атыыга таһаарар, хаачыстыбаны мэктиэлиир. Японская техника курдук буолбатах. Туган холобура уже запчаһа бар, обеспеченный, гарантиялаах биир сыл. Ол сэбиитин биһи постоянно хүбэлии туробут бу дьоҥҥо бу маннык тупсараан бу маннык гынааххытын бу маннык үчүгэй буолар бу маннык куһаҕан бу маны уларытыаххытын сөп бу маннык тупсарыаххытын сөп диэн постоянно биһи бэйэбит оннук хүбэни оҥоробут клиеннэрбитигэр. Маҕаһыын арыллыытыгар чугас улуустартан отчуттар кэлэн, наадалаах саппаас чаастарын булан, чэпчэтиллибит сыананан ылан үөрэн тарҕастылар. Стартерин улуннум. Аҕыйах хонугун оттуу барабын бу. Стартеры оттуу киирбэккэ сылдьыбытым. Генератор ылым. Ону моһуогура сылдьабыт. Олох туһалаах биһиэхэ тыа сирин дьонугар маннык маҕаһыын аһыллыбытыгар махтанабыт. Бу курдук Саха спецтехника тэрилтэ тыа сирин олохтоохторугар өссө биир хардыы чугаһаан биэрэн, от үлэтин үгэнигэр бэртээхэй бэлэҕи оҥордо. Саҥа маҕаһыыҥҥа Аллараа Бэстээх киинигэр Ленин аатынан уулусса 26 нүөмэрдээх дьиэтигэр күннэтэ эһигини күүтэллэр. Өссө биирдэ бука бар көрөөччүлэрбитигэр үтүө сарсыарданан оттон манна таһырдьа өр турдаххына чахчы даҕаны сылаас халлаан эбит онон дьэ таһырдьаттан тахсаргытыгар таҥаскытын көрүнээриҥ бүгүн сарсыарда эмиэ да оттон куйаас күнүммүттэн биһи көрөөччүлэрбитигэр тириэрдэбит. Аны туран дьэ бу бэрт соторутааҕыта бэҕэһээ да диэн этиэххэ сөп. Дорогам успеха народтар икки ардыларынааҕы фестивальтан дьэ биһиэхэ ситиһиилэнэн кэлбит ыалдьыттар манна кэлэн тураллар. Ол курдук Зоя Петрова бу Сырдах нэһилиэгин олохтоохторо буолаллар. Матрена Тарская, Зоя Гоголева уонна Роза Олесова. Үтүө сырданан. Дьара хайдах бу фестивальга хайдах кыттан кэллигит, ситиһигит туһунан сиһилии кэпсииргитигэр? Биһиги бастаан манна республиканскай бриллиантовые нотки диэн фестивальный комитет бар. Олор ыыппыт фестивалларыгар кыттаммыт, икки сылы быһа кыттаммыт, бу быйыл хоҕуруу барар бу фестивалга барар путевка ыламмыт бу баран кэллибит. Тоҕус буолан баран кэллибит. Бэйэбит сайылык далбардара диэн ааттаахпыт. Бэйэбит ол нэһилиэкпитигэр тэринэммит. Биһи улуус, биһи нэһилиэкпит атта ырыаһыттарынан аатырбыт. Ырыаҕа ылламмыт, хоһооҥҥо холбоммут сырдаах эбэбитигэр төрөөн-үөскээн улааппыт дьон буоламмыт ырыаны өрө тутабыт. Бэйэбит кыра-кыралаан ыллыыр этибит уонна дьэ бу икки сыл анараа өттүгэр аҕа саастаах дьоннор диэммит мустаммыт бэйэбит сайылык далбардара диэн ансаамбыл тэринэн бу баран кэллибит. Ханнык куоракка буолла, дьэ эһигини хайдах көрүстүлэр уонна ханнык ырыаны эһиги толордугут? Биһи былаана Крым куоракка, Крым Алушта куоратыгар бараммыт кыттан кэллибит. Сүрдээх элбэх кыттааччылаах, үчүгэй баҕайы куонкуруска кытынныбыт. Уонна саха норуот ырыаларыгар попури толордубут, бэйэбит тугунан национальнай билиманнык инструменнарынан доҕуһуолланаммыт. Тохсуо буолан кыттан кэллибит, Сайылык далбардара диэн ааттаахпыт. Бэйэбит нэһилиэкпит иһигэр Уус Алдан улууһун үһүс саас школатын филиала буолабыт. Инньэ гынаммыт сүрдээх итиһиилээхтик икки сыл быһа кыттаммыт бу республика эмиэ первой степеннээх лауреат буолбуппут. Былырыын даҕаны, быйыл даҕаны, онно быйыл бу баран кэлбиппитигэр күүс-көмө буолбут олохтоох нэһилиэкпит баһылыгар Юрий Николаевич Колодезниковка аймахтарбытыгар уонна бэйэбит оҕолорбутугар бу спонсордаан оҕолорбут баар буолан баран кэллэхпит дии. Дьэ, эһигини хайдах көрүстүлэр? Бу хахалыы таҥастаах эмэхтээх өссө сахалыы попури толорбуккут дьэ бу туһунан сиһилии кэпсээҥ эрэ. Хайдах ылыннылар эһигини? Биһигини наһаа үчүгэйдик көрүстүлэр, истиҥник. Биһиги буоллаҕына араас биһигини араас сирдэринэн сырытынандылар. Холобура, Ласточкино гнездо, Пещерный город диэн былыргы былыргы былыргы. Былыргы туохтарынан Башсарайынан иһин экскурсия сылдьаммыт наһаа үчүгэй үөрэн көтөн кэллибит уонна элбэх дьону кытта билсэн Сахабыт сирин Саха сириттэн кэлбиппиттэн Сахабыт сириттэн кыттыбыппыттан биһиги наһаа үөрэбит уонна киэн туттабыт. Бу эһиги хаһааҥҥыттан маннык бөлөх буолаҥҥыт тэриллэн үлэлии сылдьаҕытый? Ким эһигини түмпүтэй? Бето нэһилиэкпитигэр үһүс саас оскуола иһинэн группа тэриллибитэ. 2018 сыллаахха. Онно уосайа отуччабыт. Уонна иистэнэбит, оҕуруолуубут. Онон таһынан бу эмиэ музыкальнай туохпут суох диэммит бу ансамбль тэринэн ыллыы туойа сылдьабыт. Репертуаргытын хайдах талаҕытый? Ты репертуарбыт сахалыы основной. Это төбө толоруубут буллаҕына ити сахалыы народнай ырыалары толордубут, хомустаахпыт, уонна инструменнаахпыт аҕыйах. Онно ханнык-ханнык сирдэртэн, дойдулартан кэлэн бу фестивальга кытынныларый? Туохха бу фестивальга арааһына сирдэртэн кэлбиттэр. Ордук биһиги бэйэбит сааспыт ханыылаахтара Петербург, Санкт-Петербург куораттан Аврора ансамбллары кытта ордук чугастык билистибит. Мантан бэйэбит барарбытыгар куораттан Сахабыт сирин, бу Дьокуускай куорат туһунан магниткалары ылан оберегтары иҥэн илдьэ барбыппыт. Онтуоларбытын ол биир саастыылаахтарбытыгар бэлэх ууннубут, дьоммут үөрдүлэр аҕай. Уопсайынан фестиваль кыттыылаахтара биһи таҥаспытын, саппытын, бу киэргэлбитин, симэхпитин сүрдээҕин интириэһиргииллэр. Это чистое серебро, да, дииллэр. Какое у вас богатое наряды дииллэр. Ону биһи буоллаана гала-концерга олох Алушта куорат набережнайыгар аһаҕас сиргэ киэһэ сынньанааччылар бука бары мустубут кэмнэригэр буолбута. Туох даҕаны күүгэн, дьон бука барыта бурдун мустан турдахтарына хомуспут тыаһаатын кытта олох уу чумпу буолан хаалла. Наһаа үчүгэй, онтон астыныбыт аҕай биһин ырыктык өрө көтөҕүлүннүбүт олохтоох дьэргэтии бөҕөтө били конкурспутугар да ыллаабыппытынааҕар ордук тэптэн туран үчүгэйдик ыллаатыбыт. Бэйэбит отто астынныбыт аҕай. Онно туран аны эмиэ били бэйэбит оҥорбут оҕуруолаах илин кэбиһэрдээх бастыҥалаах киэргэлбитин кэппиппит. Онтукабытын это чистый изумруд да дииллэр өссө от Уонна этэллэр самобытнай бэйэҕит искусствоҕытын сүтэрбэккэ бурдук илдьэ сылдьаргыт наһаа сэргэх биһи бурдук хаһыс да сылын кэлэр дьоннор көрдөхпүтүнэ урут маннык олох уох этэ диэтилэр. Аны туран билигин манна биһиги республикабыт олохтоохтон ортотугар Крымҥа өссө буолуох буол Алушта куоратыгар сылдьыбатах дьон элбэх буолуохтарын сөп. Эһи дьэ бэйэҕит баран көрбүт, истибит, дьэ барытын үөрэтэн көрбүт буолуохтааххыт. Хайдах эбитий? Хаамай уонна билигин дьон сынньанар кэмигэр тиийбиккит буолуо дии. Аха. Наһаа үчүгэй ыраас күп-күөх куорат. Олох ыраас баҕайы, ханан даҕаны бөх сыыс суох. Уонна хааман тирэргээппит куоскалара наһаа элбэх. Куоска олох буолан дэйдэтэбит. Инне инне куоскалара манна олорор уонна бары чөбаатык олороллор. Ким да ньиин тыыппат да хайаабат даҕаны. Славутич диэн санаторийга үс корпустаах санаторийга биһи үһүс корпусугар түһэммит сырыттыбыт. Туохпут кэлиибитин барыыбытын туох этэ төлө оттон туох этэй субсидированнай билиэтинэн бараммыт 19 тыһыынча баран кэллибит ата путевкабыт 25 тыһыынчалаах онно три үстэ үчүгэй баатык аһаталлар фуршет ону бэйэн талан ылаҥҥын бэйэн сөбүлээбит аскын аһыыгын биһиги буоттан хаһан даҕаны хоҕуруу хоту барбатах дьоҥҥо наһаа үчүгэйдик баран сынньанан оттон уонна мин манна Этиэм этэ кэргэним 60 сааһынан сааһын туолбутунан сибээстээммин бэйэм кэм кэргэммин идэ арыттым. Биир джентльменнээх буоламмыт оттон көмөлөһөн бу бабушкалары тэҥҥэ сылдьан үчүгэй баатык уопсайынан дьиэ кэргэн бэйэтэ өйдөһөн өйөһөн сылдьар буоллаҕына эн кэргэнин өйүүр буоллаҕа биирдэ маннык тахыылаах буолаҕын. Ол иһин мин оттон кэргэммэр бэйэм эмиэ ис сүрэхпиттэн махтаныам этэ. Күндү көрөөччүлэрбитин бу маннык үтүө хайыҥылы сарсыарда кылгас ханнык эмитэр ырыаннан уһугуннарыаххайыҥ эрэ. Куплет, припев. Чара биир ханнык эмит ырыаны кылгастык. Сарсыарда саһарга сандара дьэргэйдэ ырыалар тоһуйуктары тыллан бардылар эһэкэ. Барҕа махтал буоллун ити курдук биһиэхэ дьэ бу Сырдаах нэһилиэгиттэн бу улахан фестивальга кынтан кэлбит далбар хотуттар кэлэн ыалдьыттаатылар эһиэхэ өссө даҕаны ситиһиини баҕара хаалабыт. Ити курдук күндү республикабыт олохтоохторо күндү көрөөччүлэр бу биһиги аһаҕас эпииртэн кырдьаҕас куораттан тахса турабыт ити курдук сарсыардаттан үөрэ-көтө ырыаннан эһигини уһугуннарабыт. Билигин буллаҕына биһиэхэ дьэ төрөөбүт түөлбэҕин харыстаа диэн социальнай-экономическай олус бэртээхэй ролик оҥоһуллубут. Маны билигин эһигини көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Тоҕо итиннэ барахпын? Ити курдук эһиги бэт интэриэһинэй ролигы көрдүгүт бу Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах нэһилиэгэр уһуллубута ол курдук дьэ бу социальнай-экономическай ролик буолар төрөөбүт түөлбэҕин харыста ыраастык тутта сырыт диэн. Ол курдук бүгүн биһиэхэ общественник бу Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах нэһилиэгиттэн Серафима Уарова кэлэн ыалдьыттыыр үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданым. Дьэ бу ролик эһиги туох анааттан устубуккутуй? Бу ролик идеята аан маҥнай биһиги нэһилиэкпит баһылыгар Денис Александрович Уваровка киирбитэ. Туох сыаллаах-соруктаах диэн маннык уһуллубут диир буоллахха, атын билигин бары билэрбит курдук бөх-сах ыһыыта, ыт бэйдиэ сылдьыыта бу биһиги хас биирдии нэһилиэккэ улуус районный центрыгар да буоллун, куораппытыгар да буоллун ити проблема сытыытык турар дии. Ол иһин ити проблеманы хайдах эрэ бу дьоҥҥо үчүгэйдик тиэрдэн бу проблеманы хайдах эрэ суох оҥорорго диэн маннык сыллаах соруктаах бу роликтар уһуллубуттара. Бу роликка эһиги дьону хайдах мустугут, бу идея кимиэхэ киирбитэй? Бу ролигы буллаҕына биһиги биир дойдулаахпыт Виталий Абрамов устарга көмөлөспүтэ уонна артыыстара буллаҕына биһиги нэһилиэкпит олохтоохторо, биһиги активистарбыт, общественниктарбыт, көхтөөх ыччаппыт, оҕолорбут бэккэ диэн сөбүлэнэннэр бу роликка уһуллан оттон маннык таһаардахпыт дии. Аны тураныта билигин дьэ бары билэрбит курдук Хаҥал сууһун булгунньахтаах нэһилиэгиттэн ким дьэ ти буотама диэкки буоллун Иланка дьэ дьэ бары инэн ааһаллар булаһаамай килбэйэр киинигэр сытар ону дьон эргэ бу ааһан иһэн сыһыаннара бу бөҕү быраҕыылара гэн эһи көрдөххүтүнэ хайдаҕай холобур чахчы бу нэһилиэк ыраас буолуохтаах диэҥэ туох үлэлэр ыытыллалларый Оттон биһиэхэ өйдөтүү эрэ үлэтэ буолбакка, сылын аайы сылга хаста даҕаны субботниктар тэриллэллэр. Бу маайыттан саҕалаан улахан общенаслежной субботниктар, Чистая река 2 июля анаммыт берег араастааһына, сайын ахсын биһиэхэ ровесник лааҕыр үлэлиир. Ол барыта ырааһырдыыга бу биһиги ыраас буолуубут туһугар оҕолорбутугар холобур буоларбыт буолуохпутун наада диэн сыаллаах-соруктаах маннык субботниктар сылын ахсын күһүн хойукка ылланнык ыытыллаллар. Онон дьэ күндү көрөөччүлэрбит эһи ханнык да улууска олорор буолуҥ, нэһилиэккэ олорор буолуҥ, эһиги эмиэ бэйэҕит нэһилиэккитигэр улуускутугар маннык роликтары, маннык хамсааһыннары эһиги оҥоруоххутун сөп буолар уонна биири өйдүөх тустаахпыт. Төһө да киһини үөрэт, өйдөөбөт киһи өйдөөбөт. Ол иһин була киһи бэйэтиттэн аһаҕаланар. Холобур, эн ыас ыстаатыҥ эбэтэр суок истиҥ, эн мээнэ быраҕан кэбиспит киһи куобаһа да оонньуур булаа дии. Мусорга ылан баһаалыста бырах диэн ото биһи көрөөччүлэрбититтэн. эһигиттэн көрдөһөбүт. Онтон бу эн ханыаххар мин ханыахпар хадара билигин кэнники кэмҥэ дьон наһаа көрүнэр буолла холобур мээнэ холобур уулуссаҕа киһи дьон табахтыы да турарын көрбөккүн, бөхтөрү ааһан иһэн быраҕалларын да көрбөккүн. Эн санааҕар манна хайдаҕай тоҕо инник уларыйыылар таҕыстылар эмискэ? Оннук ол көстүү бар, аха дьон кэнники бириэмэҕэ үрдээҕин тардынна. Оттон иһин биир кэнники бириэмэ толкуй киирэр буллаҕа дии. Бу биһиги дойдубутун, олорор сирбитин харыстаатахпытына эрэ биһиги дойдубут сирбит киэркэйэ айылҕабыт көҕөрү көҕөрө чэчирии турар буллаҕа дии. Онон туох эрэ итинник сознание иһин биир бэйэбит холобурбутунан кэскиллэрбитигэр, ыччаттарбытыгар холобур көрдөрөр буоламмыт маннык арааскыта отон туох өрө тардыныы баар дии саныыбын. Ото бу Серафима эн бэйэҥ общественник диэн аатта хайыгын дии. Холобур, маннык чахчы даҕаны бу норуот туһугар үлэлиир дьон баар буолан, бу норуоту хамсатар, инники күөҥҥэ илдьэ сылдьар буолан, оттон мин саныахпар маннык үчүгэй көрдөрүүлэр бааллар дии саныыбын. Холобур, эн хаһааҥҥыттан маннык дойдуҥ, нэһилиэгиҥ туһугар ыалдьаҕыный? Холобур, эн көннөрү үлэлии-үлэлии сылдьыаххын сөп этэ. Оо, чэ, мин үлэм күнэ бүттэ, оҕолордооҕуҥ буолуо, айака киһи сылайар диэн хаһааҥҥыттан маннык үлэлэһэҕиний уонна туох анааттан? Мин оттон аан маҥнай ыччат лидеринэн үлэбин саҕалаабытым. Оннуттан бу оннук били обществоҕа онно сыстаммын сүрүннээн оннук үлэбит саҕалаатаҕа дии. Уонна билигин оттон активная жизненная позиция диэн хас биирдии киһиэхэ оттон химби баар буолуохтаах. Мин онтойбун ыһыктыбаппын, тутуһабын. Уонна нэһилиэгим туһугар эрэ патриот буоллахпытына эрэ биһиги нэһилиэкпит, дойдубут сайда турар, турар буллаҕа дии маннык активнай олохтоох буоллаххына. Ол иһин өссө даҕаны үлэлии туруохпут буллаҕа дии манан тохтообокко эрэ. Инник эдэр ыччаттар төһө түмсэҕитий, төһө элбэххитий холобур бу булгунньахтаах айдарын туһугар диэн эбэтэр эн бэйэҥ хоҕотоҕун үүрэҕин дуу? Суох, конечно. Аха, ыччаттар бааллар, биһиги бары инник түмсэммит үлэлиибит. Субботник буоллун, мероприятие буоллун хаһан даҕаны туора турбакка нэһилиэкпит, улууспут, республикабыт туһугар диэн барытыгар барбыт. Чахчы даҕаны наһаа үчүгэй мин Хаҥалас улууһун Булгунньахтаах нэһилиэгэр бэйэм сылдьыбытым олох таҕыстыҥ даҕаны өрүс олох наһаа үчүгдүк ыппыраастык уста сытар дьон-сэргэ үтүөтэ эһэргэтэ онон дьэ Хаҥалас Булгунньахтаахтара көрөр буолаххытына эһиэхэ биһиги эҕэрдэбитин тириэрдэбит уонна чахчы даҕаны бука бары дьон-сэргэ бу Булгунньахтаах эрэ буолуо дуо бука бары нэһилиэктэргэ улуустарга бу Дьокуускай куораппытын даҕаны харыстыаххайыҥ барыта биһиги бэйэбит илиибититтэн тутулуктааҕын олох диэн умнумуоххайыҥ Эһигинниин бу сарсыарда кырдьаҕас куораттан бииргэ буоллум мин ыытааччы Пелагея Буртахова. Хас күн ахсын, хас сарсыарда ахсын бириэмэлээх эрэ буолларгыт, саҥа күнү холбоон көрөр буолаарыҥ. Көрсүөххэ диэри.